Ano jetlang ini buka, gua pergi cuma five aja nona pakai deh nona. Enggak, aro boros nona pakai buka, enggak ulo kayak masa kayak sao, mono paisi kena yang cah dokan, engkau cah dokan ukulo kasih, engkau tahu mula bagan, cah bagan, ayam kasih sopren nona itu, dua yang titik ini. Ulo kayak, amti kayak engkau mana poreng kayak, angku dokom, mana nih sak baci dia atur aku kayak mereka pakai angko, kuai tiga lagi kita. Benar kita berasa dah. Kita berasa mang jatuh masa kayak tonggo ritu kelobjak. Simna Bidansabha ni mafia gundaro Khorjlai TV no bui tabo Khwai hospital o khlaijak bokhoror phatri bukha ano bothana hnai naisingjak arpore ang sogilia ang line gari bai thangmani jora tei o kani driver nirono hwnkhe yasi kaini baire rikha tei bokhorogo bui tabo CT scan rok khainangnai belai bini ko obostha kahil an driver ni te Khorjlai TV ni khai mobile lok bokhoi khitaika e kisa norok jotono sinai ukonai toka hangkai kisa bono recover khaige de Khorjlai TV no khoye tongnai borok Khorjlai TV no kisa help khaigera de sinu group ni borok 10-12 jona mafia gundaro borok bulaikha kaisa koktuma kotor kasawi phekia kaisa koktuma kotor kasawi phekia Dr. Biswajit Debrma siniya nugia borok rok bai bujaka hanai kaisa koktuma kasawi phekia tai Khorjlai TV ni koktuma thunai bo bujaka hanai koktuma kasawi phekia hingga kai norok khana mangkhana o video ni mangpiliwo Dr. Biswajit Debrma bai Khorjlai TV ni koktuma thumnai borok khoroknoi siniya nugia borok rok bai simna Bidhan Sabha ni Khwai chomoni o bujaka hanai tabo kaisa koktuma kasai phaimani tai sai khonareka Khorjlai TV ni koktuma thunai bono tamni bagui asine nungna borok rok bukhana hanai hingge naina dinarok o video ni mangpiliwo borok sao simnawo phaioi nang tahanya aba hai ulta palta news khai hisau actually an idea hakai miadau sakang kaisa aro Dr. Biswajit ni samung je ban theri mani te lamani bage bono ni hilai mani a news ani channel te rimani tongo ka bono da borok chaje yang khabo tang saimani ya ba para amo amo khaima hakai akalya sora school ukulok ni jalai bari thaman lama abo ban baye laime yang to bisa kai tong hapo ngai ate hinai bono sawoi a paran borok bono koi hori bo khairika mane aro rogitlang phaimani bo gari kabai nogoi अरे सॉरी लामा कबाई नगोई गाड़ी लाइमा ले हंका बाबनो तैया कोई आमसानि लुकरो बेकक सावै बाबनो खाइरि मानि कोकटा गटे कैसा हंका अबो यांगो दागिया पारंगै अंको रांनि तैसा मानि आ जागावो सरस चौधरी जे बिसि आ जागाव ता आमखा लामा पिस बाइक लाइजा गाबनो सलाम दिदि हिनै बनो आनि एंतै आ पारान बरक न्यूज खाइरि मानि ता हंका आबनो तैनो बरक आतिखै खाइकना हिनै वानसो गता बुंनि जे कक मते खरा बोसोराव बो फायगोन ना तिनि borok bumani ang je saima mate to 6 jona jote ang nukha am pore te nukliya onek jaga bukha oro bokhoro bukha ang puilao ang to tiffin chai tongmani koita সময় ama approximately tabung no hoite 2-2 gota sikang rongna नों बर थांना हिन थामना बा ang thangma ka agartla thangmani garo phungni maisa je thama bla tiffin chai to mazaro tiffin khai ta khwai jomon tiffin phalai tongble nga tiffin khai tongmani ngai chuak nangjak borok masa tongo mangni chuak nangjak masa didang mindak se phai sing pa no nang ko kok sapai ta kang saka ঠিক আছে কাউ লখায় তে খরচা ফাইয়ে সাও নং মাকি চাকক tongo yang sa dogan hingga din sawo lama ing nang sa dogan a jaga hingga din sawo gang to tam tongo borok sawo ka thangka thamane aro sabsa siku sabsa ya thangdop siku thangka no je ano jetlang no bukha wa parka jotno phaibe ka aja nona pakai deh nona ngai aro borok jotno pakai bukha ngai ulo kai masa ka sawo mono paisi kena yang sa dogan ukulo kaisa kotong mula bagan, sa bagan, ayam kasih sopren nam naika, 20 di sini.